Henga school paru zinga kan school panga angel ya items pasari 100-meter race boys and girls 200-meter race boys and girls mixed relay race mi papathum le be se pathum high jump mi pa le be chia long jump mi pa le be chia football mi pa le be chia le volleyball mi pa le be chia dia in el ya kim katin ka report long ba nga laila high school big kan school saudani laila secondary school hian chung medal sang la thei jing rang chuan gold medal panga silver medal pasai le bronze medal pahni kan la a center champion ni loman la tu te hi ka an chun mu tang lo ding zia sela ka chiar chuwa an chan chin ka soi zo thengin an lo ding don ni pakhat na kelo ram chani so ta so dinga kelo ram chani hi ai da sai ku center sport sang ni som di pania kan best girl ni ya go pani meter zain kan sia ka le long jump ala silver medal pakhat high jump labok in bronze medal pakhat 200-meter race ala pokani kelo ram chani lo be lang mga ipora so na uma silver medal 100-meter race ala ni nando nga lang tukima ani as an L23 center sports kan best boy niya gold medal pahni 100-meter race ale 200-meter race ala silver medal pakhat long jump ala bokani lome lalu bika ani po hi pora chua ani hi high jump gold medal ala ani lalu om puya ani hi 100-meter race bronze medal ala bokani ituan atim kha individual ani a mimal inel na ni a atim ang hian loman hetiang hian kan la bokla mix relay race loman pahina chuan wana kan talsan pakha result report ka be ma hian khomai na sar pakhat non kan so lok sela henga report hi a bui kan siama laila secondary school HSLC record sang ni som pali through sang ni som di pati tile Salfin Assembly Constituency HSLC result 2022 hi ka buat saya hi kan pul lian no kol fut safre sela oi mi do pesa result report laila secondary school hi sang ni som patia RMSA loya din ani a sang ni som patia din ani a sang ni som pathuma exam pasabera khan class 10 kan nei lawa kichuan laila secondary school ti ning pu hian sang ni som pali tangin SSLC exam hi machon tan a sang ni som pali SSLC exam kan pason pasak berakan mi som pakhat kan exama mi pasari an pasa mi pali an fela pass percentage 63.63 ani sang som panga hian mi pasari an exama mi pali an pasa mi pahni an fela compartment hi pakhat kan neya kan percentage 57.14 ani sang ni som par hian mi som panga exama 100% som panga ang pasa sang ni som pasari mi pasari examin mi panga ang pasa 71.42% ang pasa ni sang ni som pariata mi som pariat examin mi som an pasa mi pakhat compartment
55.56%. Ani. Sang isom pagua mi som examine pasari an pasa 70% pasani. Sang ni som niya mi som pakat examine mi panga an pasa 45.45% an pasa. Hehe layak secondary school adin nuwa metric result na siya perjum ani 45.45. Nikum sang ni som ni pakat akan mi som panga examine mi som pahni an pasa compartment pahni an oma fail tok si pakat ni a pass percentage si 80% ani. Ituan kumina hiyan kumin su lewin detail the tracking an donani. Kumina hiyan mi som ni pakat an exama mi som ni an pasa mi pakat afela. Pass percentage si 95.24 aniya. Distinction of pakhat kan naya LB mal som wale niya. Wala hiya telatsa khop maya masa silong lama sin na sunjong turang kal ngai to siya. Kan hu ni milan ha de ren rona ma ro chukula ma admission an tai pa den gao siya ku ta a. Wala hiya tel bese kan ti mai